Ka Behdieñkhlam ka Raij Jowai toh kawa sdang nadooh ka 11 tarik uni u bnai. Heiwa i pynkhreh ka Seiñ Raij Jowai ya ka da man iwa lai chakhmat ha ki rukom waphær waphær, nadooh i pynriam pynbait, i pynkhuid pynjngiar wa kiwi kiwi. Ynne ka sngi u President ka Seiñ Raij Jowai u H. Toi da ong wa i wan ka Behdieñkhlam ym mut i du wow beh ka kjut ka chitom, tang wow yoh leh i kyrkhu na u Tre Kirot wa ki sangia saret, kiwa wan hiar chirup wa o ha kini ki soo sngi le yaw, wow yoh i bha i miat ha waroh ki thyndai yung hapoh ka raij. Da pyntip u wa ha uni u snem daw emlang ki ar ngut ki Deputy Chief Minister ka jylla, wa kynthup ya u Sniawbha Lang wa u Prestone Tynsong, chirup wa kiwi ki montri sorkar wa ki MLA. Neiliang u Dolloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing da khut lang u ya i yakrehlang yong waroh, wa da pyntip u wa da yaleh wow pynsuk ya i lai wan ki paidbah ha kini ki sngi, wow man deiwa thooh lad, wow pyntbian ya i por leh niam yow suk i lai wan. E ngooh ya u Blai u yalti i, u yoh i ka por kawa ong i ya kani ka jingpathai khubor cha waroh ki paralok parajor na jan na jngai. Iwa kyrpad iwa sñiawbha ya wan ya sakhi lang cha ka jingpyndep niam Behdieñkhlam. Ka chaad niam Behdieñkhlam toh ka jingyalehkmen neibynta i jingpdiang ya ka jingsñiawngooh kiwa u Tre Kirot da theh kyrkhu ya i ki bru hapoh ka bri yong Hynñiawtrep Hynñiawskum. Khuilang i phi wa pynyakreh lang i. O ka Behdieñkhlam toh hi ka chaad niam, ka Behdieñkhlam toh ka por i lehkmen. Hynrei neiliang i booh i jingkyrpad wa boon ki thaw pyndep niam, thaw leh niam em ki cha ki thaw kiwa chakhmat ka yaw ka syiem. I ktah ya ki luti ki syngkien. Neiliang i pyrchang kat ye wa lah wa ym hoi pynthut pynwit ya phi ki paidbah kiwa wan cha kani ka jingyasakhi lang. Wei jooh i por leh em i wan iwa ktah ni ka kam lai kam wan yong phi. Booh ka jingkyrpad wa sñiawbha yai chah lang chirup i. Da thooh lad i pyntbian ya ki por leh niam, hei wow pynsuk i lai yong i kari, kamjooh leh i lai yong phi paidbah. Kamtæ kani ka por ngait skhem iwa ka jingpyndep niam man ka neibynta hi wow chait ka chnong ka thaw, chait ka ri ka muluk, chait ka jaitbru. Em ka jingkyrmen leh wa ka mynsiem i krehlang ha kani ka por neibynta i jingkyrkhu ya waroh lang, wow e phi kti timun kti tidiang, khnang wa i burom i nam iwa pynkhreh ya ka Behdieñkhlam toh neibynta i burom hi ya waroh kiwi. Chooh chooh ka Behdieñkhlam toh ka por kawa phi kam ki nongwan wa ym hoi em i wan jingsñiaw iwa yaphær hei rukom pyrkhat pyrdeiñ, hei jingsñiaw ngait niam lane jingsñiaw phær jaitbru, neibhah da pynkhreh ya ka jingleh niam neibynta wow pdiang lang i ya waroh. E kit wa kit rwiang wa kamwa mih phi na yung sem, wa poi phi chnong yong i, wa poi phi da suk wa saiñ, kamjooh liwan phi da suk wa saiñ ryngkat wa i kyrkhu kyrdoh ki blai ki syiem yong ka raij ka muluk waroh kawi. Poi leh ka jingkyrpad wa neiliang yong ka Bri Seiñ Raij Jowai thooh ka wow, thooh ka lad luti ko wanrah ya i khuid ya i jngiar. Bang katni leh da em ka jingpynkhreh i neibynta chiboon ka jingpynkhuid jingpynjngiar. Khuilang i waroh ki wan pait ki lane wan sakhi lang. To sñiawbha u em ka jooh ka jingkitkhlieh kawa hadien yong ka niam Behdieñkhlam ym hoi yoo ya ka jingtyroi jingktah yong ki wan wan ki thaw kiwa ya sakhi lang. To ni sneiñ lang i, ni pynyoo lang i. Nang wa ka jingmut yong ka niam Behdieñkhlam toh ko beh ya i tngit ya i jakhlia, iwa kordor tam leh toh wow pynkhuid i, iwa wan i tngit i jakhlia nadooh ki thaw ki bhaw yong ka Bei Rymaw, kamjooh leh ha ka jingim im bru yong i, hei rñi rñiot yong i. E khublei Behdieñkhlam wa suk wa kmen i phi, Blai Kynrad nang kyrkhu kyrdoh, em nang yoh ya ka jingim ko bha ko miat, kamjooh leh ka jingim ko chong suk chong saiñ. Khublei chiboon, chi hajar. Nang chap e pdiang burom ya phi press media, ya mynta kani ka press meet ne press release yong ka Seiñ Raij Jowai. I neiliang ka Seiñ Raij Jowai, kamwa da poi biang kani ka por Behdieñkhlam, e khublei Behdieñkhlam ya phi waroh. Kamwa da ngait iwa kani ka por Behdieñkhlam toh, ymtoh du kat wow beh i ya ka kjut ka chitom, ka jingeh ha ka imlang sahlang, hynrei yow roh, yoh roh i jingkyrkhu, i jingwan, wan u Tre Kirot chirup wa ki sangia saret yong i, yow kyrkhu kyrdoh ki, yow man i kiwa chait nadooh ka raij, nadooh ka raij hei pynlai yong Pa Dolloi, kamjooh leh ka chnong ka raij, kamjooh leh ya ki kut thlu yung, kut yung Blai. Tæ neiliang ka Seiñ Raij ha uni u snem, ka jingpynkhreh da man ka kawa lai bait lai ryntih. Wei wa ha uni u snem hi da ki guest ki yong i nadooh u Sir Prestone Tynsong, u man u Deputy Chief Minister, wa u Ma Sniawbhalang Dhar, man Deputy Chief Minister, daw emlang ki, sakhi lang ki ya kani ka Behdieñkhlam. Kamjooh leh ki cabinet kiwa da minister kiwa da khut i, kiwa ym confirm, wa ki MLA kiwa boon kiwa da khut i, kitæ leh da yooluti daw ya mynta lang ki chirup i ha kani ka Behdieñkhlam. Tæ i neiliang ka Seiñ Raij, kwah i ya ka jingyakrehlang yong ki nongchong chnong waroh hi yong ka Jowai, kamjooh leh ka Ri Jaintia yong i. Tang wa e wa kani ka Behdieñkhlam yow man ka kawa yoh chongkun, yoh chongkhia, kamjooh leh kawa kamwa da kular yow tre kirot, yoh i kyrkhu kyrdoh ya waroh hi ki nongchong chnong. I leh yooluti wa ka jingyakrehlang yong ki paidbah, yong ki nongchong chnong, kamjooh yong ka district hi waroh kawi, yow yoh i ka jingkyrkhu kamwa da yooluti i ha kani ka chaad Behdieñkhlam yong i wa chisien chisnem. Da dep da sñiawnguh ya kani ka jingyachem ni ka sngi. Tæ kamwa da sñiaw jingku ka Behdieñkhlam yong i da man ko da khreh, da man ko tayar ko pdiang ya kani ka snem 2025 ka Behdieñkhlam. Tæ ka jooh hi ka jingkyntu leh kamwa da sñiaw i phi, wa da yatip i phi ka Behdieñkhlam toh ka sngi kawa wan tre kirot wow kyrkhu kyrpang ya i, i khon ñiaw trep ñiaw skum ha kani ka chnong kawa maya ki yong i. Tæ yooluti ya leh, hawa wan phi cheini wan dei khooid mynsien, yow yoh phi jooh jingkyrkhu kamwa kut tre kirot kyrkhu lang ya i waroh. Wa yooluti ya wa kani ka snem yow nang phuh nang pheiñ chooh chooh ko kamwa da ya pynkhreh i nadooh wa sdang yong u snem ya ki kam niam kam rukom. Tæ khamtam ha kani ka soo sngi le yaw kawa kamwa da tip i kam ka jingngeit yong iwa wan ki blai ki syiem, wan ki warim ki wajah, ki syngiang ki saret kiwa wan e kyrkhu kyrdoh i ha kani ka chnong kawa maya yong i. Tæ wa u tre kirot leh u kyrkhu yow wi pa wi, wi pa wi tnum thyndai hapoh ka chnong ka thaw. Kamjooh leh kiwa wan sakhi lang yow yoh i jooh jingkyrkhu. Yooluti ya dei emlang phi, dei sakhi lang phi, yow yoh i jingkyrkhu lang yong long bru man bru yong wi pa wi. Khnang wa yow yoh i chait khiah surot tam, yow ye pyndep man ya ki kamram yong i heini ha sla khyndaw pyrthai. Sa chisien, Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya phi waroh yong 2025, tre kirot o kyrkhu kyrdoh ya phi.